Komisaun F parlamentár hamutuk ho Organizasaun Mundiál Saúde, OMS, hakarak hadi'a sistema saúde no dezenvolvimentu saúde iha Timor-Leste. Kinta-feira ne'e, Prezidente Komisaun F ne'ebé trata asuntu saúde no igualdade jéneru, Maria Gorumali Barreto hateten, objetivu husi audiénsia ho OMS ne'e hodi loke koñesimentu ba deputadu sira kona-ba asuntu sistema saúde iha Timor-Leste. Entre Komisaun Saúde, Seguransa Sosiál i Igualdade Jéneru, Komisaun F iha Parlamentu Nasionál, ho Organizasaun Mundiál Saúde iha Timor-Leste, diskusaun ba iha asuntu sistema saúde no dezenvolvimentu saúde iha Timor-Leste. Entaun, ho tema ida ne'ebé maka, ho matéria tópiku ida ne'ebé maka ohin ha'u hato'o, ho objetivu para atu bele haree, habelar informasaun, no mós loke diskusaun ida ne'ebé mak kle'an, hodi loke mós koñesimentu husi membrus deputadu sira husi iha Komisaun F, di'ak liu ba iha asuntu sistema saúde iha Timor-Leste. Aleinde ne'e, Organizasaun Mundiál Saúde fasilita mós Komisaun F nia papél, liuliu kompozisaun iha área saúde nian. Saúde, hodi nune'e bele ajuda fasilita mós Komisaun F nian papél ne'ebé mak iha, liuliu ba iha fiskalizasaun ba iha área saúde nian, bele hatene di'ak liután kona-ba moras sira ne'ebé maka mosu iha ita-nia rai-laran, no mós ho kritéria ba iha kompozisaun no mós rekursus umanus ba iha saúde, ho fasilidade saúde nian, tantu iha Hospital Nasionál Guido Valadares, no mós Hospital Referral, sentru saúde sira, ho postu saúde. Ida-ne'e mak Iha parte seluk, Organizasaun Mundiál Saúde mós aprezenta asuntu kona-ba asédiu seksuál no mós kaben sedu ne'ebé akontese iha rai-laran hodi afeta ba iha saúde reprodutiva feto foin-sa'e sira. OMS deteta ona katak kazu ne'ebé númeru aas liu maka kaben sedu, ikus mai afeta ba mortalidade inan ho oan, no mós fó impaktu ba malnutrisaun ba labarik ho inan sira. Nune'e ba oin Komisaun F sei haree didi'ak ba Ministériu Saúde nia programa, no mós ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu nian. No Komisaun F bele iha planu atu tau atensaun ba iha asuntu saúde sira ne'ebé sai risku ba ema nia moris. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.